GRT Coin'de %50, %55'lik kısa vadede bir yükseliş mümkün arkadaşlar. Bunu size tüm detaylarıyla göstereceğim. Analizi birlikte yapacağız ve bütün bilinmesi gereken noktaları tek tek vereceğim. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok. GRT şu anda 4 saatlik olarak grafiğine baktığımızda yükseliş aşamasında arkadaşlar. Şu an genel piyasa olarak olumlu olarak ilerliyoruz. Ancak GRT'de belirtmiş olduğumuz direnç seviyesi aşılırsa eğer çok kısa bir sürede ortalama bir hafta içerisinde %50'lik bir yükseliş ve eğer bu belirlediğimiz hedef gelirse de bir sonraki videolarda daha sonraki hedefleri mutlaka vereceğim. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle piyasanın genel durumuna bir bakalım. Bitcoin tarafına baktığımızda dün akşamki yayınımızdan sonra arkadaşlar hemen grafiğimizi açalım. Şu an 90.474 seviyesindeyiz. Nerenin destek seviyesi ve dip seviyesi olduğunu Bitcoin'de yakın dönemde o bölgenin dip olarak kalabileceğini belirtmiştim zaten. Şu anki ilk hedefimiz 93 ve 98 bin dolar seviyeleri arkadaşlar. Bu dirençler geldikten sonra üzerine tekrardan daha detaylı bir video çekeceğiz. Ayrıca dün akşam hatta gece yükseliş beklentisi olarak verdiğim RDNT coin vardı. O bugün içerisinde 12 verdikten sonra 12 saat içerisinde arkadaşlar %8'lik bir yükseliş yaşadı. Bakın şu bölgeden vermiştik 10.56 bölgesinden şu an 11.23 bölgesinde. Ancak 12.25'lere kadar rahat bir şekilde çıkabileceğini düşünüyorum. Yani şu noktadan bile ortalama daha %10'luk bir yükselişi minimum şartta var. Ama benim buradaki hedefim dün de belirttim 0.15'lere kadar bekliyorum. Ortalama %35'lik %40'lık daha yükselişler gelecektir. Şu anda bu coin'in de önü açık. Bu coin'i takip etmenizi öneririm. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ancak takip etmenizi tekrar söylüyorum öneriyorum. Lafı çok fazla uzatmadan hemen GRT'ye dönelim. GRT'de arkadaşlar çok güzel bir düşen trend kırılımı gerçekleşti. Şöyle baktığımızda hangi tarihten geliyor diyelim. Ortalama 8 Ekim 2025'ten bu yana bir yükseliş trendindeydi ve şu anda yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Düşen trend kırılımından sonra GRT'de 0,03883 seviyesi artık bizim için en önemli direnç arkadaşlar. Şöyle baktığımızda buradaki direnç GRT'nin yükselişinin devam edebilmesi için geçmesi gereken en önemli nokta. Düşen trend kırılımımız gerçekleşti ancak biliyorsunuz her düşen trend veya yükselen trend kırılımlarında pozisyonun tersine hareket etmeyebilir. Düşen trend kırılımından sonra en önemli direnç kırılımı ile birlikte yani 0.3883 üzerinde minimum şartta bir 4 saatlik kapatması hareketin 0.44'lere, 0.48'lere ve 0.51'lere kadar çıkmasını mümkün kılabilir. Yani ortalamada şu andan itibaren %40'lık bir yükseliş GRT'de görünüyor arkadaşlar. Ama benim GRT'de asıl kısa vadede beklediğim nokta şu alan. Hemen gösteriyorum onu. 0.54-0.56 alanını. Bu alan bizim için çok önemli. Şu andan itibaren düşündüğümüz takdirde ortalama %50 ile 55 arasında bir yükseliş GRT'de görülecektir. Uzun vadede çok daha yukarılara gidebilir veya gidemeyebilir. Bu analiz sadece kısa vadede neler olabilir? Bunları gösteriyor bize. Ancak yine aynı şekilde çok uzatmadan yine kısa bir vadede daha önce çıkmış olduğu tepe noktasına yani 0.76 noktalarına kadar da yükseliş görmemiz GRT'de mümkün. Tabii ki bu olaylar arkadaşlar belirttiğimiz dirençler. Bakın GRT eğer o tepeye tekrardan gelirse ortalama 2x'in üzerinde bir kazanç sağlayacak. Çok fazla pozitif konuşmak istemiyorum. Çünkü piyasa tamam birkaç gündür iyi. Genel olarak coinlerde yükselişler var. Ancak bu belirlemiş olduğumuz dirençler şu anda birlikte çiziyoruz zaten. Bu belirlemiş olduğumuz dirençler bizim bir sonraki hedefe gitmek için kullanabileceğimiz noktalar. Bu dirençleri önemli olan şu şekilde direnci kırdıktan sonra burayı desteğe çevirip buradan yolumuza devam etmek. Örnek veriyorum GRT 0.03883 üzerine bir çıkış gerçekleştirdi. Bu fake out olabilir arkadaşlar. Buradan geriye sert bir şekilde düşebilir. İşte bu yüzden size nokta olarak yerleri veriyorum. Burada takip etmemiz gereken nokta şu şekilde olacaktır. Bakın 38.83 üzerine attığında bu 38.83 bölgesini destek haline getirip buradan 0.44'e doğru gitmesi gerekiyor.
Bu hareket olursa herhangi bir sıkıntımız yok. Yalnız planlamalarımızda örnek veriyorum 38.83 üzerinde kapanış gelmedi diyelim. Bu sefer burası bizim için çok önemli bir direnç olarak çalışır. Burada kırmış olduğumuz düşen trend maalesef geçersiz kalır ve bu sefer şu hareketi görmemiz çok mümkünleşir. Buradan tekrardan 0.33'lere kadar bir düşüş gelebilir. O yüzden düşen trend kırılımından sonra almamız gereken teyitler var ve tabii ki de 0.44'ten önce en önemli ikinci direncimiz tam olarak 0.044 seviyesi arkadaşlar. 44.63'tü normalde direnç seviyesi ama tam olarak 0.044 seviyesi bizim için aşılması gereken en büyük direnç seviyesi. Zaten eğer GLT burayı aşabilirse buradan sonra gerçekten de yolu çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle baktığımızda başka bir düşen trendle temasımız yok. Yani bana göre bu alanda büyük bir boşluk var. Sadece takılırsa bakın daha önce şu dip vardı 0.51 seviyesi. Burada takılabilir. Örnek veriyoruz. İkincisi nerede takılabilir? Birlikte bakalım. Şöyle bir düşen trend daha önceden çizilmiş olsaydı nerede takılabilirdi? Ona da bakalım. Bakın. Aynı zamanda şimdi bunu da çizdikten sonra gördük. Burada da aynı şekilde iki trend de artık kırılmış görünüyor arkadaşlar. Bakın size hemen şöyle bir de örnek vereyim. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz trend kırılımı, direncin üzerine kapatma olayından bahsediyorum. Bakın daha önceki zaman diliminde burada bir aynı şekilde düşen trend kırılımı var ancak belirlemiş olduğumuz direnç seviyesinin üzerine bir kapanış gelmemiş. Ve kapanış gelmediği için 0.75'lerden çok daha aşağısına düşmüş bir GRT görüyoruz. O yüzden düşen trend kırılımı değil, düşen trend kırılımından sonraki önemli direnç seviyesinin üzerindeki kapanışlar ve o direnç seviyesini destek seviyesine getirilen olaylar bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Zaten ben size anlık olarak, günlük olarak bu analizleri bu şekilde veriyorum. Size noktaları söylemeye çalışıyorum ki o noktalara göre hesap yapalım. Yani şimdi baktığımız zaman çoğu analizde şu şekilde oluyor. Düşen trend kırıldı hemen buradan girelim. Buradan girme diye bir durum kesinlikle söz konusu değil. Düşen trend kırılımı sadece bir işleme girme sinyalidir arkadaşlar. Gerçekten bu işi trade edenler burada direkt işleme girmez veya girdiğinde bunun 0.75'in burada direnç noktası olacağını, satış noktasının olacağını bilir. Uzun vadeli tutacak bir arkadaş ne yapar? Bu düşen trend kırılımını bekler. Kırılım gerçekleştikten sonra ilk hedefi bu dirençtir. GLT ne zaman ki bu direncin üzerine bir kapanış yaptı, tekrardan bu direnci test etti ve burası artık onun için bir alım noktasıdır ve buradan yukarı doğru hareket devam eder. Aksi takdirde burada görmüş olduğunuz gibi 0.75'lerden %50 kadar aşağıya düşmesi muhtemel. Şöyle baktığımızda %51'lik bir düşüş gerçekleşmiş zaten. O yüzden GRT'de kısa vadede şu an pozitif bir hava var. Bu pozitif havanın kaybedilmemesi gerekiyor. 4 saatlik grafik olarak incelediğimizde de bakın arkadaşlar şu an en önemli desteğimiz 0.03495 seviyesi. GRT için gerçekten de önemli bir destek alanı. Bunu mutlaka not olarak alalım. Şu an için almak isteyenler varsa destek seviyesinin ortalama %6 civarında üstündeyiz. %5, %6'lık stopu göze alan arkadaşlar deneyebilirler. RDNT'de de olduğu gibi çoğu coin'de de şu anda yükseliş potansiyeli var. O konuda herhangi bir sıkıntımız yok. Ancak verdiğim seviyeleri, verdiğim yerleri mutlaka ama mutlaka dikkatli bir şekilde takip edin. Ben size böyle günlük veya anlık önemli anlarda tekrardan detaylı video çekeceğim. Daha doğrusu çekmeye çalışacağım. O yüzden kanala abone olup katıl butonuna tıklarsanız çok çok memnun olurum. Analizini istediğiniz coinleri yorum kısmına yazabilirsiniz. En kısa zamanda onları da analiz etmiş olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.